פיין אונז האלטן דא דף דף בית עמוד בית, מען האט אנגעהויבן די מסכתא, די משנה האט אונז געגעבן בעצם א טאן פון אינפארמעישן, ס'איז נישט בעצם א משנה, ס'איז א גאנצע פרק משניות, און אונז האבן אנגעהויבן נעכטן מיט די שאלה אין לשון אין די משנה, די גמרא געפרעגט, פשוט ווייל אונז האלט מיר אינמיטן א סענטענס, סאו די גמרא געפרעגט, דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה. האט די גמרא געוואלט וויסן, גזילות וחבלות איז אויך דיני ממונות. וואס הייסט דיני ממונות בשלושה? פארוואס מאכט ער דא צוויי סטעיטמענטס? איין גרויסע סטעיטמענט, דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות איז אויך דיני ממונות. האט די גמרא געזאגט ניין. ס'איז דא א חילוק צווישן גזילות וחבלות און הודאות והלוואות. נאר גזילות וחבלות דארף שלושה. הודאות והלוואות איז אנדערש. מיט וואס איז עס אנדערש? איז לאמיר זעהן, אונז גיימיר האבן דא דריי מהלכים צו לערנען די משנה, און בעצם ס'איז דריי וואס איז צוויי, ס'איז נישט, ס'איז נישט מורא'דיג קאנפיוזינג, מ'דארף גוט פאוקעסן. לאמיר גיין. אונז האלטן מיר דא וואו ס'שטייט אלא מאי. יא, אנהייב א שורה. איז אלא מאי, עגעין ווער ווי פיקינג אויף, רבי אבהו האט נעכטן געזאגט אז די, אין די גמרא שטייט דיני ממונות בשלושה גזילות וחבלות בשלושה האט די גמרא געפרעגט אז גזילות וחבלות איז דיני ממונות, האט ער געזאגט ניין, מהן קתני, דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות איז בשלושה? נישט אלע דיני ממונות. נאר גזילות וחבלות איז בשלושה, אנדערע דיני ממונות איז נישט. וואס יא ווייס איך נישט. איז לכאורה נישט בשלושה. זאגט די גמרא אלא מאי. לגבי וואס זאג איך מהן קתני? לגבי וואס זאג איך אז דאס אז עס שטייט אין די משנה דיני ממונות בשלושה גזילות וחבלות בשלושה, לגבי וואס? אילימא דלא בעינן שלושה בהודאות והלוואות, עגעין וואס מיינט הודאות והלוואות ווען איינער בארגט געלט ער לייקנט די אלע מיני דיני תורה וואס ער רעדט נישט פון גזילות וחבלות, גזילות וחבלות איז ווען איך האב גע'גנב'עט, כ'האב דיך אנגעזעצט די ביינער, דאס איז גזילות וחבלות. הודאות והלוואות איז די סטענדערט, כ'האב געבארגט האסט מיר נישט געצאלט, כ'האב דיר יא געצאלט, געב מיך צוריק א משכון, האסט מיך קיינמאל נישט געגעבן קיין משכון, א שטר, די שטר איז מזויף. די גאנצע פרשה הייסט פרשה פון הודאות והלוואות. איז מיט וואס איז הודאות והלוואות אנדערש ווי גזילות און חבלות? אילימא דלא בעינן שלושה מ'דארף בכלל נישט האבן קיין דריי, דהיינו, מהן קתני ארבעט אזוי, דיני ממונות בשלושה, מהן דיני ממונות דאית לן בשלושה, גזילות וחבלות, אבער הודאות והלוואות קען איין דיין אויך פסק'ענען מ'דארף נישט האבן דריי, זאגט די גמרא קאן דאך נישט זיין, והאמר רבי אבהו שניהם שדנו דיני ממונות דברי הכל אין ביניהם דין, רבי אבהו אליין ער זאגט אז שניהם שדנו דיני ממונות אין ביניהם דין. יעצט וואס רעדט ער פון פון דיני ממונות? סטענדערט דיני ממונות פון הודאות והלוואות. איז קען נישט זיין אז מהן קתני איז דיני ממונות בשלושה נאר גזילות וחבלות מה שאין כן הודאות והלוואות עט זיין גענוג איין אויך ווייל רבי אבהו האלט דאך נישט אזוי. אלא זאגט די גמרא דלא בעינן מומחים. דאס איז די תירוץ. עגעין, ביי די וועי דאס גייט זיין די תירוץ אליבא אלע דריי תירו אלע דריי שיטות. מען גייט סלייסן די משנה אנדערע וועגן אבער דאס איז די ווארט. די ווארט איז לא בעינן מומחים. און נעכטן האבן מיר דאס אנגעהויבן אויסרעדן, און איך וויל געבן אביסל בעקגראונד און די גמרא שפעטער איז גיין שנעלער ווייל מען זאגט דאס אזוי. קען זיין מען וועט גיין זען די גאנצע שקלא וטריא. לאמיר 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 מאכן א דאס. ס'דא א דין, איז דא א איז דא א דיין וואס די תורה איז מכיר אין דער דיין, ער הייסט א מומחה, א מומחה איז א אנדערע ווארט פאר א סמוך, אונז האבן נעכטן גערעדט די חילוק צווישן איינער וואס איז א רב אדער א רבי, איינער וואס איז סמוך איז איש מפי איש זייט משה רבינו, אספו לי איש משבעים איש מזקני ישראל, משה רבינו האט געגעבן סמיכה פאר יהושע בן נון, וסמכת ידך עליו, ונתתה מאדך עליו, יא דאס איז ביי יהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים, ביז אנשי כנסת הגדולה, אנשי כנסת הגדולה האבן עס איבערגעגעבן פאר די זוגות, די זוגות, גאנץ מסכת אבות ביז ביז רבי זיינע תלמידים, איז אלע די אידן זענען געווען סמוכים. איז ווען איינער איז א סמוך האט ער א האט ער א אוטאריטי מצד די תורה צו פסק'נען. יעצט איינער וואס איז נישט קיין סמוך, קען זיין די גרעסטע תלמיד חכם, יא, רבי חיים קנייבסקי, שמואל אין די גמרא, די גרויסע אמורא שמואל נישט געווען קיין סמוך. רבי האט אים געוואלט געבן סמיכה, ס'האט זיך נישט געמאכט די לעצטע מינוט, עס איז געווען עגמת נפש אונז האבן עס געזען אין בבא בתרא. על כל פנים, אדער בבא קמא, איך דענק שוין נישט, בבא בתרא מיין איך, איז די, מען קען זיין זייער גרויסע מענטשן, יא, אבער ער איז נישט קיין סמוך, פשוט אזוי היינט, עס קען זיין איינער ווי רבי חיים קנייבסקי האט נישט געמיינט האט אפילו נישט געהאט קיין סמיכה, וואס די סטענדערד רבנים האבן, אבער יא, זעץ אים אריין אין א בית דין ער קען פסק'נען, עס איז נישט נוגע. איך מיין אז נישט. עס קען נישט גענומען, נישט געדארפט, נישט געוואלט, וואס האט ער דערפון? מה יש לו מזה? ער פלאנט נישט זיין קיין רב, וואס האט ער דערפון? יעצט עכט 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 איז א נגיעה בעצם די סמיכה? ס'איז נישט עכט נוגע, ווייל די היינטיגע סמיכה גיבט נישט פאר א מענטש א כח. וואס ער האט נישט. ס'איז א paper וואס מענטשן זאלן וויסן אז דער מענטש איז א תלמיד חכם. יעצט אויב איינער דארף נישט, איז נישט עק וועלט. ס'איז נישט א בעצם מהותיות'דיגע זאך. ביי אין יענע צייטן אבער האסט געקענט זיין ווער דו האסט געוואלט זיין. האסט געקענט זיין שמואל פון די גמרא, יא, שמואל פון די ערשטע דור, אויב דו האסט נישט קיין סמיכה האסטו נישט די סמכות מצד די תורה צו פסק'נען. און ממילא אויב דו זיצט ביי דין תורה און דער דאס, איז ביסטו useless. דו קענסט קיינעם נישט צווינגען אז ער קומט זיך אין דין תורה, ווייל מען האט נישט קיין רעכט איבער אים. יעצט, דיני ממונות זאגט, יעצט איז אזוי. איך גיי אויסרעדן די גמרא וואס מען גייט היינט שפעטער זען, און שפעטער צו גיין דאס. אין די תורה אין די פרשה פון פון, לאמיר עס יעצט רופן גזילות, פון פקדון. פרשת משפטים איז די פרשה פון א פקדון וואס דארט רעדט מען פון א טוען טענת גנב, אין די פרשה פון פקדון שטייט די ווארט אלהים דריי מאל. יעצט אלהים מיינט א דיין. יא? איז אלהים איז א דיין. דארט אין די פרשה פון שומרים שטייט די ווארט אלהים דריי מאל. גייט די גמרא באלד אויף די היינטיגע דף דרש'נען, אלהים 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 דריי מאל מיינט דריי דיינים. יעצט ווי שטייט די פסוקים ביי די פרשה פון שומרים? די פרשה פון שומרים איז סוג של גזילה, ווייל ער האט גע'גנב'עט די פקדון, בקיצור. לאמיר עס רופן גזילות, גזילות חבלות איז איין זאך, מה לי חבל בגוף מה לי חבל בממונו האט מען נעכטן געזען אין די דף. so גזילות און חבלות, דארט שטייט אין די תורה די דריי מאל אלהים, דארט האט די תורה מגלה געווען אז מען דארף האבן דריי דיינים. אבער דארט אויך האט די תורה מגלה געווען אז וואס דארפן די דריי דיינים זיין? אלהים! זיי דארפן האבן סמיכה. זענען דיינים וואס די תורה איז מכיר אין זיי אלץ אלהים, אלהים מיינט אויטאריטעט. איז אויב אזוי, וואס די גמרא גייט זיך יעצט מוטשענען איז, אונז האבן מיר יעצט געמאכט אזא אזא שפאלט, אונז האבן מיר געזאגט אזוי, אלע דיני ממונות across the board דארף האבן דריי, יעצט אזוי, גזילות וחבלות דארף האבן דריי מומחים, און און הודאות והלוואות דארף האבן דריי אבער נישט מומחים, זאגט די גמרא, מומחים און דריי שטייט אין די זעלבע פלאץ. איז אזוי, אויב האלטסטו אז די פאר אז די דריי מאל וואס שטייט אלהים דארט בפרשת שומרים איז נישט limited צו פרשת שומרים מ'קען עס ארויסלערנען אויף די גאנצע תורה, למשל די פרשת ארום פרשת שומרים וואס די נעקסטע פרשה איז וועגן א איד פארבארגט א צווייטן געלט אם כסף תלוה את עמי, אה, איז הודאות והלוואות וואס איז די נעקסטע זאך וואס שטייט אין די פרשה וואס אונז גיימיר אימפארטן די דריי אלהים'ס אריין דארט, איז דעמאלטס אזוי ווי דו אימפארטסט די דריי דארפסטו אימפארטן אלהים, דארפסט אריינפארטן די סמך, און ווי קענסטו נאר טראגן האלב פון זיי, דאס מאכט נישט קיין sense. איז זאגט די גמרא ממה נפשך, אי עירוב פרשיות כתיב כאן, אויב רבי אבהו האלט אז דער עירוב פרשיות מיינט מען קען אויסמישן די פרשות, און מען קען זאגן אז דאס וואס שטייט דא די אלהים דריי מאל ביי גזילות וחבלות גייט אויכעט ביי הודאות והלוואות, יעמאלט איז אויב דו דארפסט דריי דארפסטו סמיכים, און אויב דו מאכסט נישט עירוב פרשיות איז פונקט אזוי ווי איך דארף נישט זיין קיין סמוך איך דארף נישט זיין דריי, איז ווי האסטו גענומען די דריי וואס זענען סמיכים, נישטא אזא זאך אין די תורה. ווייל די איינציגסטע פלאץ אין די תורה ווי שטייט דארף דריי, ער רעדט פון דריי סמיכים. איז אויב דו לערנסט ארויס פון דארט, זאלסטו דארפן ביי הודאות והלוואות דריי סמיכים. רעדסטו, לערנסטו, זאגסטו נישט עירוב פרשיות כתיב כאן, איז דארף מען נישט קיין דריי, ווייל דארף נישט קיין סמיכה דארף מען גארנישט. דאס גייט די גמרא זאגן. זאגט די גמרא לאמיר צוריק גיין אלא מאי, אלא מאי דלא בעינן שלושה. וועסטו זאגן רבי אבהו האלט אז נאר גזילות וחבלות דארף דריי. אבער הודאות והלוואות דארף נישט דריי. אין אנדערע ווערטער וואס די גמרא גייט זאגן רבי אבהו האלט אז האלט נישט עירוב פרשיות כתיב כאן, און וואס שטייט דארט איז דארט, וואס שטייט ביי הודאות והלוואות האט נישט קיין שייכות, אוי עס קען דאך נישט זיין, והאמר רבי אבהו שנים שדנו ממונות לדברי הכל הן דריי מען דארף דריי. אלא דלא בעינן מומחים, נאר וואס לערנט ער אז מען דארף נישט האבן קיין מומחים? זאגט די גמרא, מאי קסבר, וואס האלט רבי אבהו? אי קסבר עירוב פרשיות כתיב כאן דאס מיינט אז וואס שטייט ביי גזילות וחבלות גייט אויף די גאנצע תורה ממילא אם כסף תלוה את עמי די פרשה פון הלוואה אויכעט דארף מען האבן דריי ליבעי נמי מומחים. ואי קסבר אין עירוב פרשיות כתיב כאן, און וואס שטייט ביי גזילות וחבלות בלייבט ביי גזילות וחבלות, איז אויב אזוי שלושה למה לי דארף איך גארנישט. זאגט די גמרא לעולם קסבר עירוב פרשיות כתיב כאן, ובדין הוא דליבעי נמי מומחים, והאי דלא בעינן מומחים משום דרבי חנינא. איז אזוי, די תירוץ פון די גמרא איז, ער האלט יא עירוב פרשיות כתיב כאן, און דיין קשיא איז א גוטע קשיא. אין אנדערע ווערטער, פארוואס האלט רבי אבהו מען דארף האבן דריי דיינים? ווייל ער האלט אז דאס וואס שטייט, מיני, פארוואס דארף האלט, פארוואס האלט ער מען דארף דריי דיינים ביי הודאות והלוואות, ביי אם כסף תלוה את עמי? ווייל די פרשת שומרים, די דריי אלהים וואס שטייט דארט גייט מען אימפארטן צו עירוב פרשיות, מען גייט אויסמישן אלע פרשיות, מען גייט זאגן אז יעדער איינער דא וואס האט א דין תורה דארף גיין צו די זעלבע דריי אלהים, דריי מומחים. איי פארוואס זאגסטו מיך אז הודאות והלוואות דארף נישט האבן קיין מומחים? אלס א תקנה. וואס איז די תקנה שלא תלין דלת בפני לווים? אז איינער גייט בארגן געלט, און איך גיי דיך, דו קומסט צו צו מיך יעצט, אונז דארף מען פארשטיין, זעמיר אידן, אם כסף תלוה את עמי העני עמך, רעדט דא די תורה אז ווען מען פארבארגט געלט טאר מען נישט פארבארגן בריבית, איז איך, דו, דו קומסט בארגן געלט פון מיך, איך האב גארנישט דערפון, איך האב א מצוה, איך האב א חיוב וואס די תורה איז מיך מחייב, אז אויב א איד קומט בעטן מיך געלט זאל איך אים בארגן שלא בריבית, די תורה זוכט נישט פאר די מלווה צו מאכן צרות, די תורה appreciate אז די מלווה פארבארגט שלא בריבית, אונז וויל מען אים נישט מאכן קיין צרות, איז קומען חזל און חזל זאגן אזוי, דו קומסט בארגן פון מיך טויזנט דאלער, איך מאך א חשבון אזוי, די נענטסטע מומחים דא זענען דריי פיר הונדערט מייל אוועק, ס'נעמט דריי טעג צו גיין דריי טעג צו קומען, איך זוך די צרות יעצט? זיי געבענטשט, איך גיי בארגן געלט פון א צווייטן. אויב מען גייט זאגן, אויב מען זאגסט אז מען דארף גיין צו any, מען דארף דריי לאמיר זאגן, איז דריי גייט מען ווייטער נעמען, מען דארף האבן דריי, וועלכע דריי? Any דריי, דריי, no problem, שלושה רועי בקר, עס פעלט מיך דריי אידן, און מען גייט צו דריי אידן, מאכן א בית דין אזוי ווי התרת נדרים, מען גייט דריי אידן, מען וועט זיי פרעגן צו יואלי מיך שולדיג געלט אדער נישט, דאס קען איך הערן. פיין מען גייט נישט פונקט גיין צו יענע מין אידן, מען גייט מען גייט זען, מען גייט זוכן חשוב'ע אידן, אבער מומחים, ניין, נאכן בארגן, איך גיי דיך פארבארגן געלט, שטייט איך גיי אים נישט פארבארגן געלט, אויב איך גיי דארפן, אויב אויב אונז גיימיר האבן דין תורה גייט מען זיך דארפן שלעפן 400 מייל, ווייל יעצט איז די געלט ביי מיך, און איך דארף דיך נישט בארגן און איך האב גארנישט דערפון, און פארוואס זאל איך עס טון? זאג מיר אזוי, מדאורייתא האלט רבי אבהו אז מען דארף האבן דריי מומחים, ערב פרשת כתיב כאן דארף מען האבן ביי הודאות והלוואות דריי מומחים, מען דארף האבן ביי גזירת חבלות דריי מומחים, ערב פרשת כתיב כאן יעדער איינער דארף האבן די זעלבע דריי מומחים. אבער מדרבנן, די רבנן האבן מפקיע געווען די חיוב פון מומחים, נישט דריי, דריי דארף מען האבן, די מומחים האבן זיי מפקיע געווען פון הודאות והלוואות כדי שלא תינזל לפני לווים. ווי איז דא precedent פון מפקיע זיין מדין א חיוב אין בית דין אין due process ווען ס'קומט צו דיני ממונות פאר שלא תינזל לפני לווים? רבי חנינא. די ווייל רבי חנינא זאגט נאך א דין נישט נוגע אונז פונקטליך אבער אין אונז וואס ער זאגט אזוי דבר תורה אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות בדרישה וחקירה די דיינים דארפן מאכן דרישה וחקירה אויף די עדים דרישה וחקירה איז cross examining די עדים מיט זיבן מיני שאלות ווען וויפיל משוגע מאכן כל מיני זאכן יעצט שנאמר משפט אחד יהיה לכם, אזוי ווי מען דארף עס טון ביי דיני נפשות, אזוי ווי מען דארף עס טון ביי מלקות, דארף מען עס טון ביי דיני ממונות אויכעט. און מה טעם אמרו חזל האבן מתקן געווען אז דיני ממונות לא בעינן דרישה וחקירה, כדי שלא תינזל לפני לווים. Meaning, אויב איך גיי זיך פארבארגן געלט, און דא איז דא צוויי עדים, און מען גייט דארפן האבן דרישה וחקירה, איך ווייס צו מען גייט ארויסקומען וואס מען קען דא stump ן א עד, מען קען דא, אויב מען treat בארגן געלט אזוי ווי מען treat דיני נפשות, איז קען מען דאך מכשיל זיין, א לויער קען דאך מכשיל זיין יעדע איינער מיט דרישה וחקירה, איז אויב אזוי ער גייט hire ן א גוטע לויער, ער גייט, מען גייט מאכן דרישה וחקירה, גייט די עדים stump ן, ערליך נישט מאכן, איז אויב אזוי. איך דארף נישט די גאנצע זאך, איך דארף נישט די headache. זאגט רבי חנינא, מן התורה משפט אחד, מן התורה דיני ממונות דיני נפשות דארפן ביידע א זייער א high level פון cross examining וואס הייסט דרישה וחקירה. זענען די רבנים געקומען די רבנים מפקיע געווען די חיוב שלא תינזל לפני לווים. איז דא אויכעט, בעצם דארף מען האבן דריי מומחים, אבער די רבנים האבן מפקיע געווען די מומחים aspect שבו אז שלא תינזל לפני לווים. זאגט די גמרא, אויב אזוי, אלא מעתה טעו לא ישלמו, זאגט די גמרא, אויב אזוי די דריי דיינים, זיי גייען נישט וועלן דן זיין, אויב אויב זיי מאכן א mistake, די הלכה איז אויב א דיין מאכט א mistake, ס'ווענדט זיך וועלכע דיינים, ס'ווענדט זיך וועלכע מין mistake, אבער אין general קען מען זאגן א statement אז די דיינים וואס מאכן א mistake דארפן צאלן, דארפן צאלן if they mess up. איז אויב אזוי איז אויב איך זאג פאר דיינים וואס זענען נישט די גרעסטע תלמידי חכמים ווייל זיי זענען דאך נישט מומחים, און איך זאג זיי זיי זאלן פסק'נען, און זיי זיי גייען זיין מחיוב צו צאלן, גייען זיי נישט וועלן זיין דיינים. איז אויב אזוי, אויב אונז זוכן אוועקצונעמען יעדע יעדע barrier אז מער מענטשן זאלן וועלן פסק'נען דיני הודאות והלוואות, אזוי מער מענטשן זאלן קענען בארגן געלט, אזוי דיינים זאלן זיין מער accessible, ס'זאל זיין גרינגער, איז וויאזוי טעו לא ישלמו, אויב איז ער כל שכן אתה נועל דלת בפני לווים. ביסט גערעכט מער מענטשן גייען וועלן פסק'נען, אבער מענטשן גייען trust ן די process ווייניגער, ווייל ער איז דאך סתם א רועה בקר, ער הייבט נישט אן צו וויסן וואס טוט זיך מיט זיך, ער האט זיך אוועק געזעצט דא אין א בית דין ווייל ער האט געוואוסט אז ער האט גארנישט צו פארלירן ווייל אין ערגסטע פאל טעו לא ישלמו, איז איך גיי נישט פארבארגן געלט, ווייל איך ווייס אויב אונז האבן א דין תורה גייט מען גיין דא צום שוסטער, און די שוסטער האט נישט קיין שום, he has nothing at stake און ער גייט סתם פסק'נען recklessly, איז אויב אזוי די perfect די perfect זאך וואס מען דארף דא האבן איז אזוי, מען דארף האבן דריי דיינים, און די גמרא גייט זאגן אז אויב ס'איז דא דריי דיינים, די גמרא גייט באלד אויסרעדן ווען ס'איז דא דריי, בדרך כלל וועט זיין איינער וואס איז חצי געלונגען, און אויב אזוי, לאמיר האפן גייט נישט זיין קיין mistake, און די דיינים גייען וויסן אז אם טעו ישלמו, ממילא גייען they try to do their best. אבער מומחים דארף מען נישט, מומחים האבן חזל מפקיר געווען. יעצט לאמיר פשוט let's wrap it up. שטייט אין די משנה אזוי, דיני ממונות בשלושה גזילות וחבלות בשלושה. זאגט רבי אבהו מהן קתני. דיני ממונות בשלושה מיינט מען דארף האבן דריי מומחים פאר דיני ממונות. וועלכע דיני ממונות דארף האבן דריי מומחים? גזילות וחבלות. פארוואס? וועגן הודאות והלוואות דארף נישט האבן קיין דריי מומחים. ס'דארף זיין דריי אן קיין מומחים. יעצט איז אזוי, רבא, די גמרא גייט יעצט פרעגן צוויי, יעצט לאמיר זען, basically וואס די גמרא גייט פרעגן איז, איך דינג זיך נישט מיט ווי זיי לערנען, מיט דיין הלכה, דיין הלכה זעמיר אונז גוט, איך דינג זיך אבער אויב דו האלטסט אזוי, דאס זאגט די משנה, איז דא סאך א smoother וועג פון לערנען די משנה, און again, אונז גיימיר זיך גארנישט דינגען, אבער פשוט לאמיר לערנען משניות ווי א מענטש. מהן קתני איז זייער נישט געשמאק, ווייל איך זאג אזוי, דיני ממונות בשלושה, און גזילות וחבלות בשלושה, זענען צוויי אנדערע statements. איז זאגט די גמרא צוויי זאכן. ערשטנס, אויב דו האלטסט איין statement, איז זאג דיני ממ, איז זאג דיני ממונות גזילות וחבלות בשלושה. איין גרויס, דיני ממונות בשלושה איז משמע איין זאך, גזילות וחבלות בשלושה איז נאך א זאך. נא, ניין ס'איז נישט אמת, לויט רבי אבהו לערנט מען אזוי, דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות? וואס? וועלכע? ניין אבער, נו, דאס איז נישט קיין געשמאק, זאג דיני ממונות שהם, גזילות וחבלות בשלושה מומחים, דארפסט נישט זאגן מומחים אפילו, אונז זעמיר וויסן וואס דו מיינסט. און נאך א זאך, דאס איז די צווייטע קשיא פון די גמרא, אבער די גמרא זאגט מער פון דעם, בעצם דו זאגסט דא צוויי הלכות, די ווייל דו האסט דא אין די statement וואס זאגט דיני ממונות בשלושה, דהיינו גזילות וחבלות בשלושה מומחים, מה שאין כן הודאות והלוואות צוויי דריי הדיוטות, דו זאגסט דא צוויי statements, מפני מה רעדסט דאפלט און דו זאגסט נאר האלב. דו רעדסט דאפלט ווייל דו זאגסט דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה, און דו האסט מיך ניטאמאל געזאגט אז הודאות והלוואות איז בשלושה הדיוטות. so דו רעדסט דאפלט און דו זאגסט האלב. דאס פרעגט די גמרא. און ממילא רבא זאגט, איך וועל לערנען פונקט ווי דיך, נאר לאמיר דיך אויסלערנען וויאזוי מ'לערנט משניות. דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות הודאות והלוואות, וועלכע הדיוט, וועלכע שלושה, שלושה הדיוטות. גזילות וחבלות בשלושה מומחים. איך לערן מיט דיר, דו האסט מיך גוט אויסגעלערנט די משנה, כל הכבוד, די קרעדיט גייט פאר דיך. נאר איך וויל דיך אויסלערנען וויאזוי מ'לערנט משניות. פארוואס זאלסטו זאגן, דיני ממונות בשלושה מהן קתני, מהן מיינט עס דאס, שכוח, I appreciate it. איז לערן זיך, לערן זיך סמאל, לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג, זאגט די גמרא, אי הכי תרתי קתני, שטייט דא, דו זאגסט בעצם צוויי הלכות, דו זאגסט א הלכה בנוגע הודאות והלוואות אז דריי הדיוטות, און דו זאגסט א הלכה ביי מומחים, און נישט נאר דעם, יא meaning אי הכי תרתי קתני דיני ממונות בשלושה הדיוטות גזילות וחבלות בשלושה מומחים, ועוד שלושה שלושה למה לי, אלא אמר רבא תרתי קתני משום דרבי חנינא, meaning אונז גיימער צוזאמען, אונז גיימער לערנען די משנה beautiful, again איז לאמיר לאמיר גיין ווי מ'האלט יעצט, סיי לויט רבי אבהו, סיי לויט רבא, וואס שטייט דא אין אונזער משנה? זיי זיי זאגן עס אנדערש, עס שטייט איין זאך, שטייט דיני ממונות בשלושה הדיוטות, רבי אבהו זאגט עס אנדערש, אבער רבי אבהו איז מסתם מסכים צו רבא יעצט, ווייל פארוואס נישט, ער לערנט דאך אזוי שיין, דיני ממונות בשלושה הדיוטות, און גזילות וחבלות בשלושה מומחים. again, מדאורייתא, עירוב פרשיות כתיב כאן, מדאורייתא דארף מען האבן דריי מומחים אפילו פאר הודאות והלוואות. חזל מיט ר' חנינא וואס זאגט שלא תנא דבי לוין האבן מפקיע געווען די צורך פאר שלושה מומחים ביי הודאות והלוואות שלא תנא דבי לוין. beautiful, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רב אחא בריה דרב איקא אמר, ניין, ער האלט אין עירוב פרשיות כתיב כאן, און וועגן דעם מדאורייתא חד נמי כשר, שנאמר בצדק תשפוט עמיתך. אלא משום יושבי קרנות. איז אזוי, ער זאגט אז אין עירוב פרשיות כתיב כאן, און מען קען האבן איין דיין. וואס? וואס? איז נישטא קיין עירוב פרשיות, די דריי מאל אלהים איז ביי גזילות וחבלות, ניין. again, יעצט רב אחא בריה דרב איקא גייט לערנען ווי רבא אין די משנה, אבער לאו מטעמיה, עס איז זייער אינטערעסאנט. אונז האבן געזען, רבא און רבי אבהו האלטן די זעלבע זאך, אבער זיי לערנען די משנה אנדערש. רבא און רב אחא בריה דרב איקא האלטן נישט די זעלבע זאך, אבער זיי לערנען די משנה די זעלבע. יא? so וואס רב אחא בריה דרב איקא זאגט פאר רבא איז, איך בין מסכים וויאזוי דו לערנסט די משנה. דיני ממונות בשלושה, דיני ממונות דהיינו הודאות והלוואות בשלושה הדיוטות, גזילות וחבלות בשלושה מומחים. נאר דו רבא זאגסט איז, דו בעצם האלטסט די דריי ביי ביידע פון זיי זענען מדאורייתא, די און און די חזל האבן מפקיע געווען די מומחים פון הודאות והלוואות. איך זאג ניין. איך זאג די דיני ממונות בשלושה הדיוטות, די שלושה איז אויך א דרבנן. meaning. אין עירוב פרשת כתיב כאן. הודאות והלוואות דארף מען נישט קיין מומחים און נישט קיין גארנישט. מען דארף נישט גארנישט, מען דארף נישט קיין מומחים, מען דארף נישט קיין דריי. חזל האבן מתקן געווען דריי, פארוואס? אויב דו גייסט ברענגען דריי פשוטע מענטשן, איז איז דארף דאך עס האבן עפעס א רעספעקט. און ממילא, איך וועל ברענגען דריי, און און נישט זיין קיין פראבלעם פון יושבי קרנות, זאל נישט מאכן קיין מיסטעיק, זאל נישט זיין רעקלעס. די גמרא פרעגט, דריי מענטשן קען אויך זיין דריי שוסטערס? די גמרא אז דריי שוסטערס איינס וועט טויגן, דאס זאגט די גמרא. ווייל איך ווייס דאך אז די תורה און זיינע גוטע. גערעכט, איך לערן עס נישט ארויס פון דארט. אבער וואס איך דארף דאך פיקן א נומבער, און די נומבער קען דאך נישט זיין איווען. און נישט דא קיין סיבה צו מאכן סתם א מיליאן, איז דאס בעצם. זאגט די גמרא, רב אחא בר דרבקה אמר מדאורייתא חד נמי כשר, שנאמר בצדק תשפוט עמיתך אלא משום יושבי קרנות. זאגט די גמרא אטו בשלושה לאו יושבי קרנות? זאגט די גמרא אי אפשר לית בהו חדא גמור. ס'קען זיין איינער וואס טויג יא. זאגט די גמרא אלא מעתה טעו לא ישלמו. אויב אזוי איז די זעלבע קשיא ווי פריער, אויב דו זאגסט אז מן התורה קען מען נעמען עניוואן, און דו זאגסט דריי פונקט ווייל דו ווילסט אז עס זאל נישט זיין, זאל זיין עפעס איינער וואס חצי טויגט, איז אויב אזוי איז איז אויב אזוי טעו לא ישלמו, איז אויב זיי מאכן א מיסטעיק, אין אנדערע ווערטער אזוי ווי אונז גיימיר זעהן שפעטער אז מומחים וואס זיי מאכן א מיסטעיק לא ישלמו, איז אויב אזוי אויב דא די תורה דארף נישט האבן קיין מומחים איז ער דא די מומחה, איז יעדער שוסטער איז דא די מומחה, איז אויב אזוי לא ישלמו. זאגט די גמרא ניין, ואם כל שכן לפי שיושבי קרנות, דעמאלטס וועט זיין אויס דזשודישעל סיסטעם, אז ביי דאס וואס יעדער קען מאכן א מיסטעיק און ס'איז נישט דא קיין דאס, איז דאס קען מען נישט מאכן, איז טעו ישלמו, מ'וועט האבן דריי ווייל אי אפשר בהו חדא גמור, און אזוי, דיני ממונות בשלושה, מדרבנן דארף מען האבן שלושה. זאגט די גמרא, סוף כל סוף מאי איכא בין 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 רבא לרב אחא בריה דרב איקא, רבא און רב אחא בריה דרב איקא לערנען די משנה די זעלבע, דיני ממונות בשלושה הדיוטות דהיינו הודאות והלוואות, און גזילות וחבלות בשלושה מומחים מן התורה. יא? יעצט ווי דינגען זיי זיך? זיי דינגען זיך אויב די דריי פון די הודאות והלוואות איז מדאורייתא אדער מדרבנן. למאי נפקא מינה? למאי נפקא מינה? וואס איז א חילוק? סוף כל סוף זענען ביידע מודה מען דארף האבן דריי הדיוטות ביי הודאות והלוואות און דאס. יעצט וואס איז די מחלוקת עגעין? צו די דריי נומבער איז א דאורייתא אדער א דרבנן? נו. למאי נמי. זאגט די גמרא, איכא בינייהו דאמר שמואל שנים שדנו דיניהם דין, אלא שנקראו בית דין חצוף. לרבא לית ליה דשמואל לרב אחא בריה דרב איקא אית ליה דשמואל. די שאלה איז שמואל האלט אז שניים שדנו דיניהם דין. אז צוויי וואס האבן געפסק'נט א דין תורה, וואס אונז האבן פריער געזען פון רבי אבהו אויף עמוד ב' האט ער געזאגט איז גארנישט ווערט, שמואל זאגט זענען א בית דין חצוף זענען מחוצפים, אבער דיניהם דין. איז אויב אזוי, אה, איז רבא וואס האלט עירוב פרשת כתיב כאן, און מדאורייתא דארף מען האבן דריי דיינים, איז עס שטותים, נישט דא אזא זאך, דו דארפסט האבן דריי דיינים מן התורה. יעצט, רב אחא בריה דרב איקא וואס האלט בצדק תשפוט עמיתך אפילו חד נמי כשר און די רבנן האבן מתקן געווען דריי משום יושבי קרנות, סוף כל סוף שניים שדנו דיניהם דין. פיין. זאגט די הייליגע גמרא גיימיר צו די נעקסטע, איז ביוטיפול. לאמיר פשוט מאכן א קליינע סיכום, ווייל מ'דארף ממש אניאגן. איז. און מ'נאך נישט אנגעקומען צו די קאנפיוזינג פארט פון די דף ביי די וועי, איז איז די די גמרא זאגט אזוי, אונז האבן די אופענינג סטעיטמענט פון מסכת סנהדרין איז דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה, פרעגט די גמרא, גזילות וחבלות איז דיני ממונות, האמער אויף דעם דריי מהלכים צו לערנען די משנה. ערשט לאמיר גיין אינעם שיטה. איז דא א מחלוקת אויב עירוב פרשת כתיב כאן אדער נישט. אונז ווייס מיר, וואס דאס גיימיר זעהן אין נאך א האלבע מינוט, אז אין גזילות און חבלות איז מן התורה דארף מען האבן דריי מומחים. דריי מאל אלהים שטייט אין פסוק מ'דארף האבן מן התורה דריי מומחים. די שאלה איז, אונז עירוב פרשת כתיב כאן, מיענינג מ'נעמט דאס אויף הודאות והלוואות אויכעט, אדער נישט. ס'איז א מחלוקת. סאו רבא און רבי אבהו ביידע האלטן אז יא. און ביידע, סיי רבא און סיי רבי אבהו האלטן אז מן התורה הודאות והלוואות דארף אויך דריי מומחים. נאר חזל מיט רבי חנינא האבן מפקיע געווען די צורך פון מומחים פארוואס שלא תנעול דלת בפני לווין. איז אזוי, רבי אבהו לערנט, דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות בשלושה מומחים? גזילות וחבלות בשלושה. און וואס וועט זיין מיט הודאות והלוואות? די משנה רעדט נישט אויס אבער דו פארשטייסט אליין הודאות והלוואות דארף נישט קיין מומחים ביי אים איז הדיוטות אויך גוט. רבא זאגט ניין מ'דארף לערנען אנדערש מ'דארף זאגן דיני ממונות בשלושה הדיוטות הודאות והלוואות. פארוואס? ווייל חזל האבן מפקיע געווען די צורך פון מומחים און מ'דארף דריי מן התורה. גזילות וחבלות בשלושה מומחים מן התורה. קומט רב אחא בריה דרב איקא לערנט די זעלבע זאך נאר אביסל אנדערש ער זאגט אזוי דיני ממונות בשלושה הדיוטות מדרבנן ווייל מדאורייתא אפילו איינס איז אויך גוט און מדרבנן דארף מען דריי פארוואס א תקנה פון יושבי קרנות ניין גזילות וחבלות דארף דריי מומחים וואס די נפקא מינה? שניים שדנו יא זאגט די הייליגע גמרא ס'איז געשטאנען אין די משנה נזק וחצי נזק דארף אויך דריי מומחים די גמרא, וואס איז א נזק? היינו חבלות. איז וואס זאגסטו מיר די זעלבע זאך צוויי מאל? גזילות וחבלות. ווען ווען צאלט מען נזק צער ריפוי שבת בושת? ווען איינער זעצט דיך אין קאפ און מאכט דיך א בעל. נו, דאס איז חבלות. איז חבלות, וואס מיינט א חבלה? איינער מאכט דיך יא, חבורה תחת חבורה, פצע תחת פצע, איז דאס איז די זעלבע זאך ווי נזק. די גמרא ביסט גערעכט. נאר וואס? משום דקבעי למיתני חצי נזק, תנא נמי נזק שלם. וועגן מ'דארף דאך רעדן פון חצי נזק, חצי נזק איז נישט די standard case אין חבלות, איז אויב אזוי שרייבט מען שוין חצי נזק נמי נזק שלם, זאגט די גמרא חצי נזק נמי היינו חבלות. גמרא ביסט גערעכט, תנא ממונא וקתני קנסא. אז ס'איז דא חצי נזק וואס א שור תם צאלט, בעצם מ'קוקט עס אן ווי א קנס, פשט אזוי, ווען א אקס שטויסט די ערשטע מאל, איז א שטיקל לאמיר עס רופן אונס פאר יעצט, און ממילא איז מען פטור. נאר די תורה גיבט א קנס, יא, אין מסכת בבא קמא האבן מיר געזען א גרויסע מחלוקת, צו פלגא נזקא ממונא אדער פלגא נזקא קנסא. איז אונז גיימיר יעצט פאר א האלבע מינוט גיין מיט דעם אז פלגא נזקא קנסא. איז וועגן דעם דארף שטיין חצי נזק ווייל ער איז אנדערש ווי אלעס וואס מען האט געשמועסט ביז יעצט. אלעס וואס מען האט געשמועסט ביז יעצט איז ממון. נזק איז ממון, חבלות איז ממון, גזילות איז ממון, דא רעדט מען פון א קנס, אז קנס דארף מען האבן דריי מומחים. וואס איז קנס? חצי נזק איז קנס. ווייל עכטע נזק איז ממון. מיני מ'דארף דאס פארשטיין פאר א second ווייל מ'גייט בלייבן מיט דעם אפילו נאך די גמרא גייט אונז דרייען אביסל. חצי נזק איז נישט נארמאלע ממון. ווייל ווייל פארוואס דארף איך. נארמאל ווען דו האסט גע'גנב'עט פון מיך, אדער דו האסט מיך געשטויסן, האסט מיך צוריסן מיין בעקיטשע. דו דארפסט מיך צאלן. וויפיל דארפסטו מיך צאלן? די value וואס מיין בעקיטשע קאסט היינט. okay דאס דארפסטו מיך צאלן. יעצט דאס איז נזק. און פיין. יעצט, יעדע מאל איינער דארף צאלן אדער מער אדער ווייניגער, איז נישט נארמאלע ממון. און מן התורה, איך רעד נישט א פשרה. אויב דו דארפסט מיך צאלן כפל, ד' וה', אדער חצי נזק, איז נישט standard ממון, דאס איז קנס family. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא, איז חצי נזק וואס דאס איז קנס, דארף, עס שטייט שוין חצי נזק שטייט שוין נזק שלם. זאגט די גמרא פיין הניחא למאן דאמר פלגא נזקא קנסא, אלא למאן דאמר פלגא נזקא ממונא מאי איכא למימר. אויב איך האלט פלגא נזקא ממונא איז אויב אזוי זאג גזילות און חבלות, חבלות include אין זיך די פארשידענע variations פון חבלות, again ס'איז ממון, אויב ס'איז קנס איז קנס, אבער אויב חצי נזק איז ממון איז עס נאך א variation פון ממון, איז אויב אזוי וואס רעדסטו עס אויס בכלל? זאג גזילות און חבלות און זיי שטיל, ווייל נזק זאגסטו מיך נאר וועגן חצי נזק, חצי נזק איז דאך פונקט אזוי ממון ווי יעדעם איינעם איז אויב אזוי פארוואס רעדט מען פון אים בכלל? זאגט די גמרא אלא איידי דקבעי למיתני תשלומי כפל ותשלומי ד' וה' דממון שאינו משתלם בראש תנא נמי חצי נזק ממון שאינו משתלם בראש והאי דקתני למיתני חצי נזק תנא נמי נזק די גמרא ביסט גערעכט לאמיר גיין צו די נעקסטע פאל אין משנה. די נעקסטע פאל אין די משנה איז כפל און ד' וה'. כפל און ד' וה' איז ממון שאינו משתלם בראש. דאס מיינט ס'איז נישט געלט וואס איז exactly וואס דו האסט גע'גנב'עט. דו האסט גע'גנב'עט הונדערט, צאלסט 200. דאס איז ממון שאינו משתלם בראש. ס'איז money that you don't pay ahead. ס'איז נישט פשט דו קענסט עס settle ען פארדעם. די אנדערע געלט, די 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 כפל און ד' וה' איז געלט וואס בית דין איז דיך מחייב. ס'איז א special מין געלט. ס'איז מער פון דאס וואס דו האסט געטון, מער פון דעם וואס דו האסט גע'גנב'עט. ס'איז א קנס. יעצט אפילו דו גייסט זאגן אז חצי נזק איז נישט קנס ס'איז ממון for whatever reasons ס'איז נוגע צו חצי נזק קנס אדער ממון, ס'איז אויך אין די family פון ממון שאינו משתלם בראש, ס'איז אויך אין די מין זאך וואס איז נישט ווייל דו האסט מזיק געווען הונדערט צאלסטו הונדערט, ניין האסט מזיק געווען הונדערט צאלסט פופציג, מאכט אייסער פארוואס? so דאס איז ענדליך ס'איז אין יענע family ס'איז ממון שאינו משתלם בראש, איז היות מ'גייט רעדן פון כפל ד' וה' רעדט מען שוין פון חצי נזק ווייל ער איז ענדליך, און again וואס איז די point יעדער איינער דארף האבן דריי מומחים, איז מ'רעדט פון ממון שאינו משתלם בראש כפל ד' וה' וואס נאך איז by the way א חיוב ממון ושאינו משתלם בראש? חצי נזק, ווען א שור תם שטויסט איינעמ'ס אקס, דארף ער צאלן חצי נזק, פיין, איז אויב אזוי איז אויך ממון שאינו משתלם בראש, און נישט די הונדערט דו האסט מזיק געווען גייסטו צאלן, איז מ'רעדט פון יענע מאל וואס מ'צאלט הונדערט, מ'האט גע'גנב'עט הונדערט צאלט מען 500, ד' וה', רעדט מען פון די הונדערט וואס צאלט פופציג, איז מ'רעדט שוין פון נזק רעדט מען שוין פון נזק, אבער אין הכי נמי, נזק חצי נזק זענען ביידע included אין חבלות, און אויב אזוי. אבער למעשה איידי דקתני. פיין. שלושה מנלן. יעצט דאס גייט גיין זייער שנעל ווייל דאס האבן מיר שוין געזען. שלושה מנלן. זאגט די גמרא דתנו רבנן אם נקנב בעל הבית אל אלהים. הרי כאן אחד דאס שטייט אין פרשת שומרים. עד אלהים יביא דבר שניים, הרי כאן שניים. אשר ירשיעון אלהים הרי כאן שלושה דברי רבי יאשיה. זאגט רבי יאשיה, שטייט דריי מאל אין די פרשה די ווארט אלהים. זעסט, מ'דארף האבן דריי דיינים. וואס מיינט אלהים? א דיין איז אויב אזוי דריי דיינים. רבי יונתן אומר ניין, ראשון תחילה נאמר ואין דורשין תחילת. די ערשטע קען מען נישט דרש'נען. פארוואס? ווייל די ערשטע דארף איך דאך introduce ן אונזערע actors. מ'קען דאך נישט דרש'נען יעדע ווארט. דו קענסט דאך נאר דרש'נען א איבעריגע ווארט. איז די ערשטע מאל מ'גייט רעדן פון אלהים, דארף מען דאך רעדן פון אים. איז די ערשטע מאל קענסטו נישט דרש'נען. איז די ערשטע איז נישט איבעריג. אלא, עד אלהים יביא דבר שניים הרי כאן אחד, אשר ירשיעון אלהים הרי כאן שניים. איי האסט דאך א פראבלעם, ואין כאן בית דין שקול, ואין בית דין שקול. צוויי קענען דאך נישט זיין קיין בית דין, ווייל א בית דין דארף זיין א odd number, וואס דארף מען מאכן א רוב. איז אויב אזוי מוסיפין עליהם עוד אחד הרי כאן שלושה. פיין. איז א מחלוקת רבי יונתן און רבי יאשיה, מ'גייט זיין מיט דעם busy, האפענטליך מ'וועט קענען ענדיגן ביז ביז די צוויי פינטלעך די ערשטע ברייטע שורה, איז די מחלוקת דא איז אזוי. ווי זעט מען אין די פסוק מ'דארף האבן דריי דיינים? רבי יונתן זאגט ס'שטייט דריי מאל אלהים, one plus one plus one equals three, אדער one, כידוע איז דא מענטשן אבער נישט פאר יעצט, איז one plus one plus one איז דריי מאל אלהים, דריי מאל אלהים איז דריי דיינים. רבי יונתן זאגט, רבי יאשיה זאגט די ערשטע מאל נישט איבעריג, איז די ערשטע מאל לאז, ווייל מ'דארף דאך רעדן פון די אלהים, מ'דארף דאך אים זאגן פאר די עולם ווער ער איז. איז די אנדערע צוויי איז צוויי, צוויי איז דאך א even number, לייגט מען צו א דריטע דארף מען האבן דריי דיינים. זאגט די גמרא, וואס איז די מחלוקת? נימא בדורשין תחילת קמיפלגי, איז דאס די מחלוקת צו מ'קען דרש'נען די ערשטע מאל שטייט א ווארט, מר סבר דורשין תחילת מר סבר אין דורשין תחילת? גמרא לא. כולי עלמא אין דורשין תחילת. יעדער האלט אז אין דורשין תחילת. די גמרא פרעגט עס א קשיא ווייל די גמרא פארשטייט מיט א פשטות אז ס'איז דא א שטארקע סברא אין די אין דורשין תחילת. קענסט נישט, וואס איז וואס איז די קאנצעפט פון דרש'ענען ווערטער? פארוואס נוצטו א, פארוואס זאגסטו א איבעריגע ווארט? די ערשטע מאל מ'רעדט פון אים איז ער נישט איבעריג. וועגן דעם פארשטייט די גמרא אז יעדער גייט האלטן פון די idea אז אין דורשין תחילת. איז אויב אזוי וואס האלט רבי יונתן? פארוואס האלט רבי יונתן אז מ'קען יא דרש'ן די ערשטע מאל? און נאר וואס? I'm sorry, רבי יאשיה. אמר לך רבי יאשיה, אם כן נכתוב קרא ונקנה בעל הבית אל השופט. ער זאגט דא אל המשפט. אז ונקנה בעל הבית אל המשפט, אז וואס דארף שטיין אלהים? meaning, דו קענסט זאגן די ווארט, אבער וואס דארפסטו זאגן אלהים? וואס דארפסטו רעדן פון די דיין? קענסט רעדן פון די institution. וואס דארפסטו רעדן פון די דיין specifically? מען גייט צו court, מען זאגט נישט איך גיי צום דיין, מען גייט צום court. איז אויב אזוי פארוואס זאגסטו אלהים? פארוואס רעדסטו פון די דיין? ווייל איך וויל ציילן אחת ואחת אחת. וועגן דעם. מאי למשמע מינה למנינא. ורבי יונתן, לישנא דעלמא נקט, דאמר אינשי מאן דאית ליה דינא ליקרי לגבי דייני. ניין ער זאגט דאס איז נישט אמת, ווען מען זאגט איך גיי צום דיין לאמיר פרעגן דעם רב, איז אויב אזוי איז נישט קיין, דו קענסט נישט דרש'נען, ס'איז נישט דא דארט עפעס עפעס צו דרש'נען אין יענע אין יענע ווארט. פיין. פרעגט די גמרא ורבי יאשיה לית ליה בית דין נוטה? רבי יאשיה האלט נישט. again לאמיר צוריק גיין דא. עניוועי, ביז איז יעצט זעמיר גוט, יא? יעצט זעמיר happy? יעצט האבן מיר דריי מאל אלהים, די ערשטע מאל אין אין כולי עלמא מודה אין דורשין תחילת, נאר די שאלה איז פארוואס שטייט די ערשטע מאל אלהים? איז נארמאל צו זאגן גלייך איך גיי צו די court, אדער איז זאגט מען נארמאל מען גייט צום דיין? אויב ר' יונתן האלט מען זאגט איך גיי אין court, און וועגן דעם פארוואס שטייט דא פארוואס שטייט דא אלהים? ווייל די תורה וויל דיך זאגן אז מען רעדט פון דיין, עס איז שוין די ערשטע דיין. ער זאגט ניין, מען זאגט נאר איך גיי צום רב, איז אויב אזוי קענסטו עס נישט דרש'ענען. beautiful. סוף כל סוף, וואס איז געווען אבער די methodology? די ערשטע שיטה האט געזאגט אז מען דארף האבן דריי מאל אלהים. ווען ס'שטייט נישט ווען דריי מאל אלהים, וואלט איך געזאגט, ווען ס'שטייט נאר צוויי מאל, אז מען דארף האבן צוויי דיינים. דאס באדערט פאר די גמרא זייער שטארק. לכאורה די צווייטע מהלך וויאזוי מען לערנט וואס שטייט וואס ער לערנט ארויס שטייט צוויי מאל אלהים ווייל ביי אים די ערשטע נישט איבעריג, און צוויי איז א even number, קען דאך נישט האבן קיין even number דארף מען צולייגן א odd. איז אויב אז די גמרא פארשטייט נישט פארוואס דער אנדערער גייט נישט מיט מיט דעם. לכאורה מען דארף טאקע נישט האבן דריי מאל. צוויי דיינים איז גענוג, ווייל צוויי דיינים זאגט איך דארף צולייגן איינעם. איז אויב צוויי דיינים זאגט איך דארף צולייגן איינעם איז וואס דארף איך טאקע דריי מאל אין די פסוק אלהים? ס'איז משמע אז ווען דו האסט ווען נישט דריי מאל וואלסטו געזאגט א בית דין איז כשר מיט צוויי דיינים. ווי קען זיין א כשר'ע בית דין מיט צוויי דיינים? א odd number, א even number קען נישט זיין כשר, ווייל מען מוז דאך קענען האבן א רוב. דאס איז די גמרא פרעגט. זאגט די גמרא, ורבי יאשיה לית ליה בית דין נוטה, רבי יאשיה האלט נישט אז מען דארף האבן א odd number אז מען זאל קענען מכריע זיין ברוב, והתניא רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי זאגט מה תלמוד לומר לנטות אחר רבים להטות, התורה אמרה עשה לך בית דין נוטה, פארוואס שטייט לנטות, פארוואס שטייט נאכאמאל לנטות אחר רבים להטות, פארוואס שטייט צוויי מאל, ווייל די תורה וויל דיך זאגן דו זאלסט לכתחילה מאכן א בית דין וואס קען מאכן א הכרעה וואס קען נוטה זיין נאך רוב, דו דארפסט מאכן א בית דין נוטה, דו דארפסט מאכן א odd number, ווייל נאר דורך א odd number קענסטו האבן א רוב, איז ממילא איז ווי קען פארוואס זאל זיך רבי יאשיה דינגען מיט דעם? זאגט די גמרא סבר לה כרבי יהודה, דאמר שבעים, דתנן, איז דא א מאן דאמר וואס האלט מ'קען יא האבן א even number, ווער? אין אונזער משנה איז געווען א מחלוקת וויפיל דיינים איז דא אין די Supreme Court, וויפיל דיינים איז דא אין בית דין הגדול שבירושלים, זיבעציג אדער 71, וואס שטייט אסף לי איש מזקני ישראל, משה רבינו על גביהם, משה נישט על גביהם, על כל פנים איז דא דא א שאלה אדער זיבעציג אדער 71, רבי יהודה זאגט זיבעציג, ווי קען זיין זיבעציג? זיבעציג איז דאך א even number, איז זעהסט אז ס'דא א שיטה פון רבי יהודה וואס האלט אז even number איז גוט, איז רבי יאשיה האלט even number איז אויך גוט, און וועגן דעם אויב ס'וואלט נאר געשטאנען אלהים צוויי מאל אין די פסוק וואלט איך געווען happy, און איך וואלט געזאגט צוויי דיינים, ווייל מיך ברענט נישט די בית דין נוטה, לאמיר לאמיר ענדיגן דף און נאכדעם זעהן. איז סבר לה כרבי יהודה דאמר שבעים, דתנן סנהדרין גדולה של 71, רבי יהודה אומר שבעים. איז אויב אזוי, ווען רבי יאשיה האלט אזוי, און וועגן דעם ווען ער וואלט נאר געהאט צוויי מאל אלהים, וואלט ער נישט געזאגט אז בית דין נוטה און צוגעלייגט נאך איינער. וועגן דעם דארף ער האבן דריי מאל. again, וואס באדערט פאר די גמרא? פארוואס דארף רבי יאשיה האבן דריי מאל אלהים? זאל נאר שטיין צוויי, און די דריטע וואלט איך געזאגט מסברה, נישט מסברה ווייל איך ווייס דארף זיין א בית דין נוטה. די גמרא ווייל האלט מען דארף נישט קיין בית דין נוטה, האלט ווי רבי יהודה. די גמרא ניין. אימר דשמעת ליה לרבי יהודה בסנהדרין גדולה דכתיבי קראי. רבי יהודה זאגט אז ס'שטייט א אפענע פסוק עשו לי שבעים זקני ישראל בשאר בתי דינים מי שמעת ליה. רבי יהודה האלט נישט אזוי. וכי תימא לא שנא, איי וועסטו זאגן ניין. רבי יהודה האלט אז אז ניין רבי יהודה האלט עס נישט קיין חילוק, רבי יהודה נאר מגלה זיין דעת ביי ביי שבעים. ס'איז נישט אמת. והתנן, נאך א הלכה וואס מ'האט געזען נעכטן אין די פריערדיגע משנה, סמיכת זקנים עגלה ערופה בשלושה דברי ר' שמעון. וויפיל דארף מען האבן פאר סמיכת זקנים? ווען בית דין מאכט א מיסטעיק, דארף מען זיך אנלאנען, מען ברענגט א קרבן און בית דין לאנט זיך אן, וויפיל דיינים דארף מען זיך אנלאנען אויף דעם? אויף וויפיל דארף מען האבן פאר דעם? דארף מען האבן דריי, רבי יהודה אומר בחמישה, ואמרינן מאי טעמא דרבי יהודה פארוואס האלט רבי יהודה מען דארף פינף? ווייל שטייט וסמכו זקני, וסמכו זקני העדה, איז וסמכו שניים, זקני שניים איז דאך פיר. זאגט רבי יהודה! אז ס'שטייט וסמכו צוויי, שטייט זקני צוויי, ואין בית דין שקול משימין עליהם עוד אחד אריין קיין היי, זעהסטו אז רבי יהודה אליין זאגט אז אין די פסוק איז משמע מ'דארף פיר, פיר קען מען דאך נישט האבן, מ'דארף איז מ'דארף מען צולייגן א פיפטע, איז דער רבי יהודה וואס דו ווילסט נוצן, וואס ער זאגט ביי שבעים ער זאגט ביי סנהדרין גדולה אז מ'דארף אז זיבעציג איז גוט ווייל ער האלט אז איווען קאורט איז גוט, ער אליין זאגט אז דאס איז נאר ביי די סופרים קאורט, ער אליין זאגט דאס איז נאר ביי סנהדרין גדולה, פארוואס? ווייל ער האט א לימוד ביי סמיכת זקנים וסמכו שניים זקני שניים, און ער לייגט צו א פיפטע, איז אויב אזוי זעסטו אז על בית נוטה איז די רבי יאשיה וואס דו זאגסט אז דו דארפסט האבן דריי מאל אלהים ווען נישט די דריי מאל וואלסטו געזאגט אז א בית דין דארף האבן צוויי דיינים, ווי וועם האלטסטו? קענסט נישט זאגן אלס רבי יהודה ווייל דאס איז נאר בסנהדרין גדולה, והא ראיה סמיכת זקנים דארף פינף, איז אויב אזוי ווי וועם זאגסטו? די גמרא איז רבי יאשיה עדיפא מדרבי יהודה, אין הכי נמי, ער גייט מיט רבי יהודה, ער נעמט נאר רבי יהודה צו די נעקסט לעוועל, דלרבי יהודה בסנהדרין גדולה הוא דלית ליה ובשאר בתי דין אית ליה, ער האלט נישט פון בית דין נוטה בסנהדרין גדולה אבער האלט עס יא ביי אנדערע אנדערע בתי דינים, ורבי יאשיה בשאר בתי דין נמי לית ליה. רבי יאשיה האלט נישט אז מען דארף האבן א בית דין נוטה, ער דארף נישט, ער האלט נישט מען דארף האבן א אד נאמבער. זאגט די גמרא, אבער עס איז דאך דא א איבעריגע ווארט ואלא האי לנטות מאי עביד ליה. מוקים ליה בדיני נפשות. ביי דיני ממונות איז א איווען קאורט אויך גוט. איי וואס טוסטו מיט די איבעריגע ווארט לנטות? לנטות רעדט פון דיני נפשות. זאגט די גמרא אבל בדיני ממונות לא. אלא הא דתנן, שניים שאומרים זכאי ואחד אומר חייב זכאי, שניים שאומרים חייב ואחד אומר זכאי חייב, נימא דלא כרבי יאשיה. עגעין. מ'דארף פארשטיין, אויב רבי יאשיה האלט נישט אינסטיטושענעלי אז מ'דארף האבן א אד נאמבער צו קענען מאכן רוב, איז אויב אזוי ווי ווייסט רבי יאשיה אז מ'קען בכלל מכריע זיין על פי רוב? דו זאגסט מ'דארף האבן דריי אלהים? פארוואס? ווייל ווען שטייט נישט ווען דריי אלהים, שטייט נאר צוויי וואלסטו געהאט א בית דין מיט צוויי ווייל דו ביסט העפי מיט צוויי דו האלסט מ'דארף א בית דין נוטה אפילו א לאקעל בית דין נישט נאר סנהדרין גדולה? איז אויב אזוי ווער זאגט דיך אז מ'קען מכריע זיין ברוב? בשלמא איך וואס איך בין חזל יעדער איינער אנדערש אין די רום וואס ער וואס יעדער איינער האלט אז מ'דארף א בית דין נוטה איז אויב אזוי שטייט אין לנטות אחרי רבים להטות בדיני ממונות אז די וועג ווי אזוי מ'איז מכריע איז מיט רוב ווייל וועגן דעם דארף איך האבן א אד נאמבער אבער אויב דו האלסט א איווען נאמבער איז אויך גוט איז אפשר דארפן אלע דריי דיונים מסכים זיין אויף די זעלבע זאך איז אפשר די די משנה וואס זאגט אז מ'איז מכריע ברוב סיי ביי חייב און סיי ביי זכאי איז מען מכריע ביי טו אוט אוו טרי איז אפשר רבי יהודה, אפשר איים סארי רבי יאשיה האלט נישט דערפון, ווייל רבי יאשיה האלט מ'דארף דריי אלהים, דריי אלהים דארפן אלע דריי אלהים האלטן די זעלבע זאך. זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבי יאשיה מית ליה מקל וחומר מדיני נפשות, מה דיני נפשות דחמירא אמר רחמנא זה בתר רובא דיני ממונות לא כל שכן זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט, בעצם די תורה איז נישט מגלה ביי דיני ממונות אז אלע דריי דיינים אז מ'גייט בתר רוב, אבער ווי איז די תורה איז יא מגלה לנטות אחרי רבים להטות? אז דיני נפשות, דיני נפשות שטייט יא אחרי רבים להטות, איז אויב אזוי איז מה דאך ווען מען רעדט פון הרג'נען א מענטש קען מען יעצט הענגען א מענטש אין שטאט ווייל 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 בית דין האט מכריע געווען על פי רוב, איז אויב אזוי אוודאי דיני ממונות קען מען מכריע זיין פלוני זכאי פלוני חייב על פי רוב. מען נישט מכריע, לייג צו נאך, איך ווייס נישט, גוט קשיא פון מייז. איין מינוט, לאמיר לאמיר דא גיין, לאמיר דא מאכן א סיכום. אונז האבן געזען אין די משנה אז מען דארף האבן דריי דיינים. וויאזוי ווייס איך אז מען דארף האבן דריי דיינים? יעצט, אונז האבן שוין געזען די ערשטע סיכום האב איך שוין געמאכט א סיכום. ווי דארף, ווי ווייס איך מען דארף האבן דריי דיינים? מחלוקת רבי יאשיה און רבי יונתן. שטייט דריי מאל אלהים, איז די ערשטע מאל אריינגערעכנט אדער נישט? מחלוקת רבי יאשיה און רבי יונתן. די גמרא זאגט, איך פארשטיי זייער גוט רבי יונתן, ווייל ער זאגט אז מען דארף נאר, ווייל אין די פסוק זעט ער נאר צוויי, מסברא לייגט ער צו א דריטע ווייל מען קען נישט האבן א איווען נאמבער, אים בין איך זייער גוט. אבער דיר רבי יאשיה, פארוואס דארפסטו האבן דריי? נע, באגנוג דיך מיט צוויי, ווייל מען טאר דאך נישט האבן קיין איווען בית דין. גמרא, פארוואס איך קען נישט האבן איווען בית דין? וואטש מי, איך לאז יא. ווער, איי, זאג מיר, ווער, ווער, אויף וועם פארלאזט דיך? אויף רבי יהודה? עס קען נישט זיין, רבי יהודה זאגסט נאר ביי סנהדרין גדולה, ווייל זעסט אליין ביי סמיכת זקנים רבי יהודה דארף פינף, און פארוואס דארף ער פינף? ווייל וסמכו שניים זקני שניים, אין בית דין שקול על רבים אחד איז דאך א פיפטע. זאגט ער בסדר איך קען אליין, איך האלט אזוי, איך האלט מ'קען האבן א בית דין שקול. וואטש. נישט דא קיין דין, איך ער דינגט זיך מיט די גאנצע אינסטיטושען. ר' יונתן, ר' יאשיה האלט אז מען קען יא מכריע זיין על פי הבית דין, אז מען קען יא, גמרא, אויב אזוי ווי ווייסט ער אז מען קען פסק'נען ברוב? א קל וחומר בדיני נפשות.